Bon tardi, bon tardi fanático deporte tur. Danki pa den sintonia di Mi 94.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Aweta djarason dia di tur kurason, 22 di januari di aña 2020. Mas su klar ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira kina mi por kuminsá bisa bo ku aweta futbòl, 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 futbòl! Ora ke muchan di Antriol pariba Uruguay sali mane un bina kontra ekipo ku ta kandela, ekipo di Vespo, mas ku klaro Hesus sea manera Nildo Martes ki ke en paz deskanse na un tabla lo bula yonges ke bisti na meisjes, meisjes ke bisti na yonges buku baka ban stadion nos ta bai, stadion nos ta bai awenochi pa bai wak e tremendo partido aki. Entre Vespo ekipo di Uruguay mas ku klaro bururura bará i nos tin pa bo tambe ku tur kos ta keda pending, pendiente, pa lokual ta trata Hensley Bam Bam Meulens si e ta bira manager di Mets òf e ta bira manager di ekipo di Boston Red Sox mas ku klaro. Den tremendo eksibishon ayera ekipo di Sharpshooter a bounce back despues ku nan a pèrdè nan promé wega den e di tres buelta. Nan a gana 5-0 ayera di ekipo di Ricochet y aya banda Untouchable, e intocablenan, a gana Tropicana cu score di 5-2. Y nos tin mas informacion pa bo pa locual ta billiard mas cu claro. Nos tin pa bo tambe cu tin hopi movicion den futbol. Aya na Europa keda pendiente pasobra djis aki e cambionan, e transferencianan ta cuminsa pa e diferente clubnan di un lado pa otro y nos tin pa bo algun posible cambionan cu ta bay tin pa locual ta trata ayanan na Europa. Y awe nos tin pa bo tambe bo mesa e galiña juicy juicy di Carecía Latino pero esey ta den nos recta final, nos ta anuncia esey locual cu bo tin cu duna ta e score como ta mira e wega pa awe. Entre ekipo di Uru ta duru kontra e kandelanan di Vespo mas ku klaro. Sin ta duru, sin ta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin bam bum! Kiba di? Mi ntende. Ken? Ken ta hunga bal awe? Ha! Awe ta Vespo kontra di ekipo di Uruguay! Bum! Bala bala! Y nos ta back den un seccion di deporte mas cu claro un bon apetito pa ta bay come awor aki un bon probecho pa bo ka cabe come caba mas cu claro pa tur esnan cu ta den lo un pone rubeshon y si ba siña awe ruman pa bien bay bolo bin tur cos bon awe riba bo fecha natal Awe ku ta 22 kaba di januari di aña 2002 pato den riu, anti e riu ta friu. Ai! I nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. No lubidá Tico Rosario, Eric Valentijn, Tisha Albertus ku Rutsu Santiago. Nan ta e proménan ku a gana e karchinan pa bai stadion awe wak e tremendo partido di futbòl entre Uruguay ekipo di Vespo. Un partido ku ta mustra di bira elektrisante, ya. Ekipo di Uruguay no ke laga ekipo di Real Rincon skapa den punta bai. Nan ke mustra ku nan tambe ta un di ekiponan mas fuerte ku tin awor aki den e aktual kampionato. I si nan gana awenochi, nan ta pone nan mes solamente dos punto tras di ekipo di Real Rincon. Aya bandanan Vespo ke empatá na di dos lugá ku ekipo di Uruguay. I si Vespo gana, nan ta bai empatá na di dos lugá ku ekipo di Uruguay. Un partido kaminda ku bo mester laga hende bin konta bo kon e wega bai. Bai Stadion Antonio Trinidad, ya, disfrutá di futbòl i kere mi. Duna un aporte pa e deporte rey cu ta futbol. Duna aporte na Mariana cu su crew cu ta haciendo tremendo trabou ya pa asina hala hende bin stadion. Duna aporte na futbol mes asina nan por crece na asistencia pasobra asistencia di futbol ta hopi abou ya. Tur esaki bo ta yuda push pa asina e interes pa bay wak wega lanta. Nan spera ku hopi hende bai wak wega awe den Stadion Antonio Trinidad ora ku Vespo enfrentá Uruguay. Djis aki ratu, promé ku nos klausurá nos sekshon di deporte, nos ta rifa un galiña juicy juicy di Kaiser Latino. Nos ta rifa un karchi tambe pa bo drenta. Stadion Antonio Trinidad awe hunto ku e kuater enan ku a gana nan karchi kaba. Danki na Mariana di e komishon ku ta maneha e parti di e kampionato pa asina nos kompletá e sinku hendenan ku ta drenta stadion awe i mas su klaro ku nan bai ku hende tambe ya hende tin ku paga pero tòg e ta kontribuí ku sinku a drenta por nada i si nan bai ku hende sinku ta paga masha fásil mes ya win and win situation win win situation. Mas ku klaru. Tur kos bon, tantu pa ekipo di Uruguay, ekipo ku a bini ta perfilá sumamente bon den e kampionato, i Vespo, ekipo ku ta di bario di Rincon, kaminda ku nan tambe ta bon pará riba e tabla di posishon, nan ta di tres lugá i Flamingo ta na e di kuater lugá. Tur kos bon. Dos kontra tres ta enfrentá otro awe. Pa lokual ta biljart, Hesus sea eskapado en la punta. Ekipo di Sharpshooter, ekipo di Azteca, ekipo di Master Touch, ekipo di Untouchable. Di tres buelta kuminsá e ultimo buelta pa lokual ta trata biljart mas ku klaro. Mi mester bisa ku e kampionato a bai smooth te na e momentonan aki, suave, bon. Pero atrobe mester tin un poko rekuperashon den ekiponan manera Ricochet, ekipo di Tribon. Ekipo di Tres Santa, Ricochet, Tribon tin un mas. Mester tin un tiki recuperacion den nan. Ya. Dicon bo ta bisa esaki? E cuater ekiponan cu ta ariba prome. Ku e kampionato yega na su final, e kampionato, e temporada regular, mi bisa asina, temporada regular yega na su final, faltando un par di wega pa yega na final di e temporada regular prome kuminsá ku e playoffnan, ya kaba e kuater ekiponan mirando e weganan di ayera, bon, lógiko ku e wega di Sharpshooter kontra Ricochet, Sharpshooter sowenso. A klasifiká. Ya, ekipo di Azteca a klasifiká, ekipo di Master Touch tambe a klasifiká. Difísilmente nan por a keda afó. Pero wega djayer ku a bai entre La Tropicana i ekipo di The Untouchable, wega ku Tropicana, ekipo Presidente Rincon, Mester a gana. Gana di kon mi ta bisa mester a gana? E perde ku Tropicana perde ayera ta pone ku e kuater ekiponan pa hunga playoff ta konosí kaba. E kuater ekiponan pa hunga playoff ta konosí kaba. Ayera gana ekipo di The Untouchable i esei a bira di kuater ekipo pa drenta playoff. Ani maske Ricochet, Tropicana, Tribon, ku no tin niun wega na tampoko, gana tur nan weganan, nan no ta yega e kuater ekiponan aki. Ekiponan aki a dispará, manera nan ta bisa, bai den punta i te kuater ekiponan ku aña pasá mes Aña pasá e kampionato di aña 2018, 2019 nan mes a bolbe klasifiká atrobe pa hunga e round robin promé, tur kontra tur, i djei tan ta saka e dos ekiponan ku ta hunga gran final di biliard. Mester ta riba un formula, ya, i kon ta traha riba formula? Wak ekiponan ku tin un lista di hungadó ku nan ta den e e kon ta bisa e lista di miembro, kurashá nan pa nan drenta un di e timnan. Wak si nan tin interes pa drenta den un di e timnan. Ya. Pa asina hasi e kampionato mas tight. Mas tight. Si lanta e interes pa e teamnan aki tambe, anke tin mas team ku ke bin, ku ke lanta, di latinonan mi a komprende awor aki, pero mester hasi algu tòg pa no tin e gap, nan ta bisa e gap ei, e bashí meimei di e kuater teamnan ei, ku esunnan ku ta keda mas abou. Buska un gadó. E teamnan tambe hasi esfuerso buska un gadó. Febibo ta hasiendo un gran trabou, esei no tin duda. Pero e ekiponan aki tambe mester mustra interes di buska un gadó. Ya. Foral Tribon. Tribon den e dos kampeonatonan ku nan a bai nan gana ni un partido. Ekipo di La Tropicana, un ekipo tòg ku tin diferente hungadó talentoso den dje. Pero semper bo yega sinta na Complejo Deportivo George Nicolaas bo ta tende ku nan no sa kon maneha ekipo. Ekipo su opstel ta malu. Nan ta bisa ku un hungadó mes ku mi konosé ta bisa mara tambe tin e team ei. Pa mi mustra kon e team ei tin ku wòrdu hinká den otro pa nan gana. Nan tin hungadónan ku ta sumamente bon. Pero semper bai stando atras nan ta manda nan, nan ta manera warda nan den banki pa ya ta ora e momento yega pa nan bai hunga pero ya e daño ta si caba. Hopi ta bisa cu Tropicana tin un bon team pero e maneho esun cu ta maneha e team no ta bon e gambling ta malo di ekipo. Ekipo Ricochet ekipo tambe cu mester mustra mehoransa. Mester mustra mehoransa den ekipo Ricochet. Ekipo ku tin un par di aña kaba ta partisipá den e kampionato. Nan ta gana e mihó trofeo ku tin tur aña si, mi ta gaña. Ekipo mas deportivo ku tin. Un ekipo ku nunka bo a tende tin un faltamento di rèspèt, ta tin un pleitamentu, no ta tin nada. Ante otro ekiponan tambe nan tampoko no ta. N ta hasi e koni, bo bisa mayoria bia, mayoria bia ta un tiki suave, pero ekipo di la trop ekipo di Ricochet ta un ekipo sumamente disipliná, sumamente disipliná. Bon, ban wak, tin trabou pa hasi, próksimo kampionato nos ta spera ku lo. Hinka mas hende den e teamnan aki, hendenan ku tòg ta tira biljart un tiki mas skèrpi, no ke esnan ku ta ta tira awor aki ta ta tira malu, no. Pa asina e teamnan aki tambe bira teamnan ganadó, pa hasi e kampionato mas interesante te n'e último dia bon sa ta ken a klasifiká. Ya, anto esei ta hasi interesante. Naturalmente tin team ku bo ta bisa ya e team aki e team e hungadónan ke tin aki ta fásil pa e keda afó pero e mester mustra tight e kampeonato mester mustra tight meskos den futbòl tambe i mi a bisa tambe i mi ta ripitié tambe si e kuater teamnan ku ta na kabesa por aki Real Rincon, Uruguay, Vespo ku Flamingo dispará bai den punta laga tur otro ekipo atras ku un ventaha grandi riba Vitesse. E ta bole bira un situacion un poco, bo bisa, ferfelu pa hende bai stadion. Dicon? Pasobra cu ya nan sa caba e cuater ekiponan ke clasifica den un buelta di cuater tin. Ya. Si bo a mantene e buelta di seis, ainda bo tin e ta bai stadion pasobra bo tin sigur un Vitesse aden. Ya, pasobra ta seis team ta clasifica, kisas bo tin un estrellas tambe aden. Pero den e forma ke ta awor aki, ya, si e teamnan aki bai laga e otro teamnan keda, e otro weganan ei bo por bien dobla wara numa. Pasobra nan ta bai wak wega. Pasobra nan sa ken a clasifica caba. No tin sentido mes, anke e wega di schedule mester un ge, pero Ta asina ta, e tin e tin e peso pa wega ku wega. Pasobra ya tin kuater tim a klasifiká kaba i tin un buèlta di kuater bo tin. Wak e konan bon. No ta ferfelo mi ke hasi atrobe, ta bolbe bisa atrobe, ta ferfelo mi ta. Pero ora bo ta traha un kampionato, bo mester traha pa e timnan tambe ku no a klasifiká, nan tambe por haña reseta. Awor ki reseta bo ta duna nan ku hende ta bai stadion pasobra nan tin kuater tim a klasifiká fe antayera? Ki reseta bo ta duna nan? Mi hende ta bai wak nan wega pasobra nan sa ku nan por klasifiká mas. Si bo hasi e buelta di seis. Ainda tin dos team ku por klasifiká anto pero tòg bo na Estrellas, ATC, bo haña bo ku ekipo di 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 Young ku a lanta awor aki. Nan tei nan tòg. Wak e bon. E futbòl a bira un negoshi tur kaminda rumannan. Un negoshi e ta. Kon ku bo ke mira e Boneiru tambe poko poko futbòl ta bira un negoshi. Ya. Wak kuando nan ta paga un adó pa kambia di tim, kuando nan ta paga un adó pa hunga bala, kuando nan ta paga. Tur e kos ta den wega ke ta bai. Algu tòg di biljart i algu di futbòl mas ku klaro. Hensley Bang Bang Meulens. Hensley Bang Bang Meulens. Un pelotero ku por marka historia. Un pelotero ku por marka historia. Dikon mi ta bisa esaki? Hensley Bang Bang Meulens ta e promé. Tende bon, e prome yu di Kòrsou pa hunga den beisbòl di Grandes Liga, ku ekipo New York Yankees. E prome yu di Kòrsou pa hunga den beisbòl di Grandes Liga, su nòmber ta Hensley Bam Bam Meulens. E nan a laña e nòmber tambe, Bam Bam Meulens. Awor e kos ta bin. Si Hensley Meulens bira manager di Boston Red Sox of di New York Mets, e ta bira e prome yu di Kòrsou ku ta manehá un ekipo di beisbòl di Grandes Liga. Algu históriko! E prome yu di Kòrsou ku a den beisbòl di Grandes Liga yama Hensley Bam Bam Meulens. E prome yu di Kòrsou pa manehá un ekipo di beisbòl di Grandes Liga yama Hensley Bam Bam Meulens. Ora temporada a kuminsá forma pasobra ku di mes beisbòl di Grandes Liga un beke ta kuminsá. Djis aki catcher ku pitchernan mester raportá. Promé nan ku ta raportá ta catcher ku pitchernan. Ya. Wende di Hensley Ben Ben Meulens pa bira niun momento manager. Pero ora a bin e skandal di hortamento di seña ku nan a destituí no unu, ni dos, pero tres manager a wòrdu kitá, posibilidat a abri. Hensley Meulens primeramente a un oferta serka Miami Marlins, despues ku nan no a hasi el e manager di ekipo di San Francisco Giants. So Steve Bochy a bisa tambe ku ta su ultimo aña. Pero ora tur hende pensa, ya, Steve Bochy ta bai ta hens ta bira manager di San Francisco Giants, mm-mm. Nan a bini ku otro hende kompletamente. Hens di nan, hens mester a bai, el a bai Miami Marlins, nan a duna un oferta i nan, pero despues New York Mets a duna el un mihó oferta, ya, ku Miami Marlins i el a bai ekipo di New York Mets komo bench coach. Bench coach, despues manager tabata e hòmber. Anto, Awor ku nan a sali fe manager di Houston Astros, nan a sali fe manager di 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 New York Mets, ya ku ta Carlos Beltran, nan a sali fe Cora di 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 Red Sox, su chèns ta grandi grandi pa bira manager. Ayera nan a promo di entrevist'é, pero el a bisa e no ta duna komentario ainda. I ku su rason, si bo ta negoshando Ku sea Mets òf Boston, bo no por sali duna komentario sin bo tin kosnan pretu riba blanku ku bo ta bai bira manager sea di Boston òf di New York Mets. Ta di espera. Soba beisbòl nunka nan ta disidí no. Mesun kontentu nos ta ku kisas bo bira di New York Mets òf di Boston, kos por biba bira shin ochenta grado. Ki nan ta bisa no, nan ta buska otro hende. Beisbòl ta negoshi ta. Pero Hensley mira su chèns ta ei pa bira sea manager di New York Mets òf di Boston Red Sox. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte, Deporte mi 94.7. Na Kòrsou nan a inisiá trabounan pa pone yerba na Sam Bunting Ballpark. Kos ta mucho interesante ki yerba pa Sam Bunting Ballpark na Kòrsou. Ban wak ku aki tambe por tin mas vèlt ku yerba. Nan ta papia di esun di Atlétiko Tera Kòrá. Ojalá por pone yerba na e vèlt di Atlétiko Tera Kòrá i lo bo haña bo ku e Leon Flores ku yerba, lo bo haña bo ku Stadion di Playa ku yerba, bo lo haña bo ku Stadion di Rincon Antonio Trinidad ku yerba, bo lo haña bo ku ya ATC su vèlt ku yerba. Un di e plannan sigur ta ku pa ami un di e prioridatnan ku tin mas vèlt ku tin yerba. Ta bon tambe pa e diputado konserní, Pablito James Kroon kuminsá pensa ya over di e asuntu ei mas vèlt ku yerba. Esun di Noord Saliña tambe wak kon ta hasi sea ta lanta e vèlt aki Rudy Boezem, lanta e murayanan di blòki ya. Ruim op tur kos, lanta e muraya di blòki, pone vèlt aki tambe ku yerba. Esun di Rudy Boezem. Bo ta spreid vèltnan tur kaminda i pone beheerder, hende pa manehá e vèltnan aki. Meskos ta tin beheerdernan na sent di barionan, pone beheerder na e vèltnan tambe pa manehá esakinan, pa kosnan no bai fo'i man, manera awor aki ta e kaso. Ya. Nos ta na 22 awe, Pablito. Nos no haya niun invitashon pa e kumbre ku mester tin pa deporte, pa ku deporte den e simannan ku ta bini aki. Nos no haya nada, nada ainda. Nos no sa ku kumbre ta bai dor òf kumbre no ta bai dor òf ya, e invitashon yega. So awor aki tambe ora nan bisa nan manda invitacion pa bo of nan manda carta pa bo ki ora e ta yega? Sa e ta keda bani playa ne of ta keda bani Sabana Pida Cruz ne e ta yega? Ol be ol nos ta spera ke tu bai pa nos tambe duna nos aporte ku ke nos ke mira den futuro di deporte aki na Boneiru. Mientras tanto e ekipo di Tigrenan di Licey. A kohe nan prome viktoria riba Torre del Este, 16-2 segun mi e prome wega di Tigrenan di Licey, ekipo ku tin mas Serie del Caribe riba su nomber yama Tigrenan di Licey di Republica Dominicana. Nan a gana nan prome wega di e Torre del Este 16-2, nan a duna un palisa 16-2 compadre. Wow! Mester ta den beisbòl di Grandes Liga Astros lo entrevistá Eduardo Perez. Ya, Astros lo enfrentá entrevistá Eduardo Perez pa posiblemente bira manager di ekipo di Houston Astros. Mas pa lokual ta trata deporte, ya, a bisa bo fe ayer a kaba ku Felix Hernandez a firma un kontrakt huntu ku ekipo di Bravos di Atlanta, e venezolano aki. Felix Hernandez a firma un contract hunto cu ekipo di Bravos, un contract di Liga Menor, ekipo di Bravos di Atlanta. All by all. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte Chacharito. Mexicano a keda transferi pa LA Galaxy oficialmente, ke men di e mexicano Javier Chicharito Hernandez ya a keda presenta como hungador di Los Angeles Galaxy, como hungador nobo, ta aki ta mexicano. El mexicano Javier Chicharito a hunga basta na Europa, awor ke el a bira hungador oficialmente di LA Galaxy, segun nan ta informa. Everton y Newcastle den partido di basta emocion ta empata na dos. Everton dos, Newcastle dos aya na Inglatera. Wow! Southampton a logra victoria aperta riba Crystal Palace cu score di Twee nul. Oké. All bij all. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Rumornan cu Timo Werner por sustitui Luis Suarez, lider goleador den Bundesliga. For di Barcelona, mi amigo Jurick Marchena, ojo, orea habri, orea pa tende Jurick, tur esnan ku ta Barcelona, Chio Feng, hopi nan ta, awel, for di Barcelona ta informa tin alarma a zona banda di Barca. For di despues ku a konfirma ku Luis Suarez lo keda algun luna sin por hunga bala. Luis Suarez ta pa algun luna afó. Práktikamente loke a sobra di temporada e no por mira akshon, esta Luis Suarez. Nan ta bisa sirkunstansia ku a hiba FC Barcelona na fiha riba merkado ken nan por kontratá pa yena e gran bashí ku Luis Suarez ta lagando, stando lekshoná. Tal manera keda adelantá algun algu di atras e spits a keda operá pa un lekshon na su rudia. Su pia drechi y lo perde sobra di temporada. Den caso un milagro so por sosode cu Luis Suarez por ta bek. Barcelona ta cuminsa busca hende pasobra sin Luis Suarez tin un bashi. Timo Werner basta den noticia e siman aki ya cu e ta e ta e ta liga liga cu tanto FC Barcelona como Liverpool. E delantero aleman aktualmente tin un klausula di sesenta miyon di euro den su kontrakt, pero Barcelona ta loko loko pa buska Timo Werner komo sitututo di Luis Suarez, e goleador lider goleador den Bundesliga. Ay ay ay, mi amigo Jurick Marchena tende. Jurito, Jurick Marchena tabata riba boca e turistanan awor aki. Jurick Marchena a tende. Jurick Marchena, con sta ayi? Ketu. Camerun y Costa Marfil den mesun grupo. Clasificacion pa Copa Mundial. Camerun y Costa di Marfil den mesun grupo. Oye, ay ay ay. Aguero ta sòru pa Manchester City bai ku viktoria, segun nan ta informá. Nochi Willem a kaba di drenta studio akinan di 1924.7 Bos di Boneiru. I esaki rato ku su trai notisia. Bon pèrdí ken a siña awe nochi? Awe ta Clark. Clark Abraham. Uhum. Rafael Nadal ta roga pasa fásil pa di dos rònt den habrí di Australia. Australia Open, Rafi Nadal, e spañó Rafael Nadal. Umm. Well, well. Nan ta bisa ku Jeter, Derek Jeter i Larry Walker ta drenta Salon di Fama. Esaki ta den beisbòl di Grandes Liga. E dos hungadónan, e legendario hungadornan aki a logra drenta Salon di Fama ainda na Cooperstown. Uhum. For di New York, Derek Jeter kasi a drenta Salon di Fama di forma unánime. I Larry Walker tabata serka di kai afó. Al final loke ta pasa importante ta ku nan dos a keda skohí pa drenta Salon di Fama. Salon di Fama ta ki Ozuna ta yega na akuerdo ku Bravo di Atlanta pa hunga pa ekipo di Bravo pa diesocho miyon di dòler pa un temporada. Marcell Ozuna. Uhum. Well. Bon, nos ultimo, bo bisa diesinko minütnan aki, nos bai pasa pa nos parti kaminda nos ta bai hasi. E parti pa nos gana e ekip, ya ekip si ekip, ekip pasobra ku nos ta bay check kon bo ta wak e partido awe nochi, e partido pa awe nochi, kon bo ta wak e partido pa awe nochi, ah entre ekipo di Uruguay, Uru ta duru kontra e kandelanan di Vespo, mas ku klaro. Shete no shete ocho dos shete tres ta nos punto di kontakto, bo ta nami e skor i si bo tin e skor korekto ku bo nami e, bo ta gana bo galiña juicy juicy di Kaiser Latina. Awor si tin mas ku un hende ku tin e skor korekto, si ta dos nos pone dos galiña ya, si ta ku e tres kuater asina anto eri si nos tin bai wak ta ken ta e dosnan ku ta keda pa gana e galiña e siman aki di Carniceria Latino. Yama nos shete un shete ocho dos shete esun yama e prome tambe ta un karchi pa e drenta awe pa mi komplete net e sinkunan karchinan ku mi tin disponibel. Kuater hende gana Kabayera, Tico Rosario, Eric Valentijn, Tisha Albertus i Rutser Santiago a gana nan karchi ayera i esun ku yama mi prome awor aki tambe ta un karchi pa drenta stadion awe. E ta name skor tambe. Nos tin oyente na liña oyente bon tardi bo den aire. Paluas, bon tardi. Bon, ku ken nos tin honor? Aki ta ku Daniel Morillo. Daniel Morillo, Daniel, no, no Santos, pero Morillo di Boneiru. Korekto. Kon ta, Daniel? Hopi bon. Ok. Bisa mi, kon nos ta wak e wega pa awe? Tres dos pa Vespo. Tres dos pa Vespo. Vespo tres, Uruguay dos. Korekto. Mi ta bute pa bo kenan, Daniel. Ok. Danki pa yama i kòrda, kòrda sigui yama. Ok, danki. Ok, danki. Daniel Morillo, 3 2 pa Vespa. Vespa sali ku bon pia aki. Aki ta Daniel Santos, Daniel Morillo. 7 1 7 8 2 7 3 nos punto di kontakto. Komo ta wak e wega pawe? Pa bo gana bo galiña di Carniceria Latino. Hesus sea, wera tin hende na stadion ku nin kuesi kuné. Ban tende. Yama mi. 7 1 7 8 2 7 3 nos punto di kontakto. Luciano, wak e telefon e ta bon pa pone pa si e ta bon pasobra masha ora telefon e mester a ringa tabata Luciano. Nan no kon nan sa ho, nan sa bon bon, mi sa bon ata ora. Ta kuenta kabe bon. Si oyente ali, oyente bon tarde den aire. Woti un bon tardi. Ata ai bisa Rawson. Sero sero. Sero sero awe. Sero Vespo, sero Uruguay. Si, korekto. Ok, bi ta bute pa bo ibi. Ok. Nochi ta kuminda bo, dico ora yama den programa ta klar tei. Ke si yama? Ai bisa Raul, sero sero. Shete uno shete ocho dos shete tres, komo ta wak e wega pa awe? Vespo Uruguay. E bala den teritorio di Uruguay, tocando, bunita, halando atras, ekipo di Vespo buscando e pelota, nan ta hañele, nan ta bay den plan di atake, atacando Vespo. Hesus sea, oyente bon tarde den aire. Hallo. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Como e palo water? Trankil, suavecito. Como Don Camilio. Tres dos pa Uruguay. Tres dos pa Uruguay. Nomber? Buchi Stasi. Buchi Stasi. Si. Bo, mi ta buta pa bo Buchi. Ok, do. Trankilo, danki. Aki. Buchi Stasi, abo tres dos pa Uruguay. Hesus sea. Uru ta duru. Vespa tambe ta duru. Ta duru ta topa duru aweki. Shete uno shete ocho dos shete tres como ta wak e wega pa awe? Bisa nos, yama nos, nos keda nos no mucho minuut, a keda nos kuater, nueve minuut a keda nos, yama nos bisa nos kon bo ta wak e wega pa awe. Bo ta gana bo galin i carniceria latino? Si no, klompo laga bo. Hasta mi ki bo ba me koe zuiver, ma ni un stuiver, bo ta hasta un rep sa seka por ta. Bo bo lo haci. Nos tin oyente na liña, oyente bon tarde bo den aire. Bon tardi Paluan. Hepa, kon kos ta? Tu kos ta bon ei? Bon, ai si. Aha. Tene dos, dos uno pa Uruguay. Uruguay ta dua. No, ta Lilin Carwash. Blief? Lilin Carwash. Ah, Lilin Carwash. Dos un pa Uruguay. Lilin Carwash, Lilin konta yu. Ok, Lilin Carwash. Lilin di dos un pa Uruguay. Lilin car wash. Basha ta basha. Oyente bon tarde den aire. Wasi, Aha. empate dos dos. Dos dos, bon nomber por favor. Yanchi Polis. Yanchi Polis? Ah, Sí. Jan Morris. Sí. Ok, Yanchi Polis. Ok. Cuando está Vladimir aki pa mi nochi? Vladimir yamando foi Leo aki. Yanchi Polis. Yanchi, ya, mor, Yanchi Poliso. Shete uno shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto. Komo ta wak e wega pa awe? Yama nos. Nan ta yama foi Jakarta, foi foi Indonesia, tur kaminda. Oyente, bon tarde, bo den aire. Dos uno pa Uruguay. Dos un pa Uruguay. Bo nomber por fabor? Irene Carlo. Irene Carlos. Ok, danki pa yama Irene. Eo. Ok. Dos un pa Vesmo. Dos un pa verso. Vladimir foi foi Indonesia foi Jakarta. Oye nan dos. Cosa la ba Indonesia por aquí. Sí, sí. Vladimir Mercera. Se llama foi Leo. Así, Vladimir Clarenda. Sí, Vladimir Clarenda. Y Pete Clarenda. Amo ta llamando foi ya Leo. Sa mira un fui otro banda di mundo ya ta llama llama bisa score. Aki a nos net cinco minuut mas. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, bon tarde, Walter. Ta con. Ablief? Hallo. Karchi a caba? Eh, eh, llama back. Tuma un telefon se con hende llama back. Eh, si, si. Meneer karchi a caba. Shete, un, shete, ocho, dos, tres. Tres llamada mas nos por tuma. Nos wak. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Shete. Ok. Oyente, bon tarde den aire. Hallo. Aha, ba, ba radio, ba radio, ba radio. Ba radio, mucho echo. Ba radio. Ba radio. Ya, ok, wa dua. Aha. Ah, ta a usted dua. Ay, dua konta. Bon, bon, bon. Aha. Ah, bo me san, fa, mi ta, a, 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 uno, uno. Uno uno wega ta be. Sí. Uno uno. Ba bo uno wega na be. Bo me gana na no me, me te kai pasa me me me. Bo, bo, Dua. Dua nani, amo. Danki pa yama, Dua. Nos dos ultimo yamadanan. Nos dos ultimo yamadanan. Ay, Dios. Bon tardi, bon tardi, Walter Celestijn, Jacobé. Ey, Jacobé, kon ta? Bon tardi, awe ta Rincon. Rincon. Verso un nada. Kuantu? Verso un nada, un nada pa Verso. Un nada pa Vespo. Danki, Figo, figo. Jacobé. Celestijn. Bon, bon. Danki, Jacobé. Esta bo. Un nada pa Vespo. Jacobé ta su wega, apoya su team di Rincon shen shen. Asina mester ta. Nos ultimo yamada. Oyente, bon tarde, den aire. Hallo. Bon tardi. Bon tardi. Pa Vespo, Sí. 3, 3, 1 pa Vespo. 3, 1 pa Vespo. Bo nomber, amor? Shirley Anthony. Anthony. Shirley Anthony. Ok. Danki pa yama. Yo. Ayo. Shirley Anthony. Esei ta nos yamadanan ku nos por a tuma. Listo. Listo, listo. I nan ta hopi atento. Si bo mira bon, nan lo swak bon. Aki nan tin unu. Aki nan tin unu unu. Dos unu. Aki nan tin tres unu. Tres dos. Aki nan tres tres. Cuatro tres. Levemente, si ka fanaticonan, Vespa ta riba cuatro tres. Ya? Si, tin un poco di empate tambe den dje cu nos no por bisa si ta empate nan a duna sero sero, uno uno, uno uno. Pero dos dos. Yanchi Polis di dos dos. Yanchi Polis. Yanchi a bira polis? Pero al bij al mester bisa cu bastante pareu toch e e e e e e con ta bisa atrobe? E e si e pa si pa cual ta trata e wega bastante pareu e fanataticonan ta cuatro tres Vespo ya e candelanan di Rincon mester demostra awe cu e fanaticada ta net un cabey na fabor di nan ya y nan mester demostra awor aki cu nan ta defrauda e fanaticonan ca yama studio aki nan saliendo di porta grandi ya pero atrobe Uruguay tambe bala ta rondo tambe ke gana y nan ta bay demostra cu ya no ta por nada nan ta un di ekiponan cu nan ta considera cu por bira campeon aña aki di Boneiru ekipo di Uru ta duru mas cu claro. A sobra nos mas o menos un tres minuut pa nos yega cuarto pa, pero nos seccion di deporte ta te aki y djis nos ta bek e parti di nos casnan comercial. Danki. No, esun cu a yama prome ta Daniel Morillo, no? Daniel a gana e cosa, el a el a gana e a gana e no, el a gana el a haña karchi. Sí, Daniel cu ora bo bai un karchi bo bai stadion dispensa. Ai na mesa. So esnan cu tin karchi pa pa dentro stadion awe ta Tico Rosario, Eric Valentijn, Tisha Albertus, Rutser Santiago y Daniel Morillo. Ta nan tin e karchinan cu nan tin mag di drenta. Ora bo yega stadion bo ta ya caba nos nos primo cu ta uf nomber a faya mi awor aki Mariana ta sòru pa e nombernan ta na porta. Mendi ya sa cu ora bo yega bo tin bo nomber na porta caba pa bo por drenta na e parti ey. Mas cu claro. Tremendo trabou di Mariana. Mas cu claro. Bon. Casnan comercial, Young Bar Restaurant, bo a bishita nan caba nochi? Young Bar Restaurant na Ambuana, Young Bar Restaurant. Si, bo tin cu bay si nochi, bo tin cu bay Ambuana, bo ta tira un weki dominó, si bo por bin un biljar tambe, ta manda un sport bar, bo. Si, Nadia, Nadia Snack dos. El a bira Young Bar Restaurant bou di maneho nobo. Anto bra nan ta ofrece cuminda di shete cincuenta, plus bo ta un soft drinks tambe gratis hunto cune, chicken wings cu batata. Tin curry mixed fried rice tambe cu ta consisti di galiña, beef, pork, ham, bo ta haña webu tambe hunto cune, spicy spicy, dushi amo. Men di seis di shete cincuenta. Bo por afuarta un comida grandi, si, bo ta bay cu chikito. Anto ora bo ke bay perda abo cu bo casa, abo cu bo yu nochi, bo ta bay bo tin cumindanan pa dos hende tambe, ya. E menu ta amplio, e tin e ta rijsttafel. Ya, curry fried rice with chicken and ham, sate, chicken legs, three steak, three pork loin and scrimps. Ya, para kia ta amo? Curry fried rice. Ya, anto bra. Bo tin menu tambe ke yama e menu aki tambe yama ese dieskuater sinkuenta nochi pa dos hende kome. Bo tin dos soft drinks tambe. Bo tin Fuyong chicken tambe, Fuyong chicken. Ya, ese bo ta konsistí di beef, pork, chicken with mixed vegetable and egg. Ya, ku webu, ta bin ku aros, batata, mitar mitar. Kon ku bo ke bo ta ñe? Esei ta kuminda pa dos hende kome. Yama nan, shete unu shete ochenta i un binti ocho. Shete unu shete ochenta i un binti ocho. Ta bo ta kome ta rijsttafel ku e nochi bo mesa rijsttafel nochi esha te mone nomber rijsttafel no si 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 korekto si i nan tin hamburger tambe ke men si bo ta disidi kome burger tambe nan tin hamburger tambe homemade nan di homemade ke men traha nan nan mes Hamburger juicy juicy. Pero, papiando di hamburger, Wataria Burger. Wataria Burger, Hesus sea, Wataria Burger. Nochi bo tende di Wataria Burger? Ya den playa. Bo mester drenta na dje, aire condicionado na dje. Si, si. Despues e tin e vakjesnan tambe pa bo por wak tende koke. Tin saté ku saus i pinda, tira bo sèn, shup, sakele. Uit de muur. Wataria burger, nan ta warda bo bin come burgernan juicy, dushi, para ketu, libonada, juice, amo laga amo para ke bo ta sinti bo manera un king amo ora bo come na Wataria burger, mas cu claro bo a bay bishita nan, asina bo yega na e Plaza di Piscai bo ta lora asina den playa bo ta bay asina bo ta haya Wataria burger, juicy juicy. Carniceria Latino tambe ta hunto cu nos. Bo mester sa Carniceria Latino ke galiña nan mas juicy cu tin. Y e dianan aki bo mester sa cruz ta bou nochi, bo mester sa ta januari. Ya, tin 31 dia. Bo mester Brief? Nada no bashi premi si, pero no ta tur ta traha pa gobierno. No mester. Si. Anto bra all by all, bo mester sa no. A ta bo na Carniceria Latino ta cumpra pakete, bo mester sa pa cos por dura un tiki mas. Pa ke specialnan cu nan tin. Punta pa e specialnan cu nan tin. Ya, bo ta haña bo ku galiña, bo ta haña bo ku pork chop, bo ta haña bo ku beef, ku karni mulá den dje, tur e special nan bo ta haña na Carniceria Latino. New World Supermarket, serka Long Chun Chang Zeng, e chines sin seng pa bien long, nan a klasifiká ayera pa e buelta di kuater, ya. Ablief? Long, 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 long ta hunga biliar, long ta e bon tiradornan no. Si, si, long ta e bon tirador di biliarnan, si e chines ei, si. Long Chun Chang Zeng, e chines sin seng. Si, e no ta tembla tampoco, e no ta tembla. Bo ta tin hende tira biliar nan a tembla nan, esaki no tembla nan. Sí, anto bo ta pasa kalon, bo ta buska bo komestibelnan, bo ta buska tayer tambe, nan ta bende un kantidat di tayer, nan tin porta i bentana aluminio nan ta bende, nan ta bende kamara, nan ta bende pòchi wc, nan ta masha hopi kos mi nan ta bende. Ta bo mes mester bai bo mira, nan ta bende tegels tambe, tur esei na Long Chun Chang Zeng e chines sin seng, na kamin di bai Lagun, New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies tambe ta hunto cu nos cu nan modelnan nobo di autonan 2020. Aron, laga slack un cos Aron, yo sa mira ayera cu bo mesa na Corsou nan ta bay saca dos model di auto nobo di Hyundai cu Hyundai ta presenta aña aki. No sa Bonaire tambe cu ta keda atras. Nombre Hyundai a presenta cu dos model di auto nobis nobis cu nan ta bay Show e siman aki na Kòrsou. Na Kòrsou? Sí, na Kòrsou, pero Bonaire tambe por keda atras. Sí, nan tambe tambe bin ke model di auto nobo ku nan Hyundai ta bai estrená na Kòrsou ei. Sí, sí, sí. Nèt riba Seri Dòmi. Sí, sí. Ei nan nan, sí, sí. Wèl, Crown Motors, Crown Motors. Nan kita e Forti? Ablief? Kua? Forti lo tin na Seri Dòmi. No, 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 no la kite lo ta. Mi no a kite? A mi sa kite, ma kore pasa mi ta buske mi ta mire. No wel, no a perde forte no. Si. Como era un kantor grandi. Un kantor grandi? No, mi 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 pasi banda. Si, mi ta pasi sin bai Kòrsou. Pasi di transito si ki bai. Si. E mi bisa bo tambe ku Ackerman Auto Supply tin Hyundai, Ford i tambe Mitsubishi. Nan numero telefòn ta shete un shete ocho seis seis shete i nan garashi ta un di esunnan mas grandi ku tin mas gigantesko i ku un bon servisio di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, su Heineken, su Vitamalt, su Malta Amstel, su San Pellegrino, masha importante mi bo dal e awa aki ku sprik, awa ku gas, San Pellegrino. I tambe nan tin tambe nan di JC Herrera, nan tin Ponche Bonaire tambe. Bo sa ponche crema pero esaki ta Ponche Bonaire, zeta di oro. Pa ora bo ta bai carnaval pa tur e snacks nan bo tin wasa den zeta di oro pa bo nan sali juice asina aki bon asina aki amo. Para ta kieto amo. JC Herrera. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platino condenser, bearing, punt y as. Napa ta keda Napa. E mihó seta wash'é motor ta Valvoline di Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts ta tire tambe, nan tire center ta full equip. Anto ora bo kumpra un tire, den e rim di spare nan ta hink'é gratis pa bo. Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar. E tremendo fèrf ku a yega i a pega. Ora bo papia di fèrf, bo ta papia di Valspar. Ya, fèrf tin un nòmber na Boneiru awor aki, Valspar, rumannan. I no lubidá ku Valspar nan ta bende na Weima Boneiru. Niun laga niun hende bin bisa bo ku nan tambe ta traha Valspar, pasobra ku gana nan tin ku keda, pasobra nan no ta traha Valspar. Valspar ta wòrdu traha dor di Weima so so na Boneiru. Ya, ora nan a mira ke fèrf a pega, nan a nan nos tambe ta traha valspar. No ta bèrdat. Valspar ta wòrdu traha dor di Weima aki na Boneiru. I no lubidá tambe ku nan tin kwashi, nan tin ròlkwast, nan tin bòkepoot, nan tin mai makaku, ya, nan tin tur e kwashi dei. Nan tin kwashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater, nan tin blòkkwast tambe. Si, si, blòkkwast ta, Jan Blòkkwast ta laga blòkkwast ei, no, Nachi? No, Nachi? Jan Blòkkwast ta laga blòkkwast na Weima. Ah, si, si. Si, si, si. I no lubidá ku nan traha yabri tambe. Ya e Good Luck Key ta keda den edifisio di Weima Boneiru. Nan tin generator marka Firman, nan tin un kantidat di bout ku mur, nan tin sament, nan tin tambe voegcement. Ai no, masha hopi kos pa menshoná mes. Mashin di high pressure tambe nan tin. Nan tin tambe mashin pa produsí airu. No, tur esaki nan tin compressor. Tremendo. Weima Boneiru. Solo pa Ozzy di Weima. Weima! Ku nan telefòn 717 3106. Special Security Services, Bo mester sa, seguridat awor aki a bira importante. Awor aki no ta kuenta di manera Boneiru antes pa drumi bentana abri, porta abri, niun hende ta mishi ku nada. Awor aki e ladron ta lur bo, e ta lur bo. No tene kuenta ken ta wapo, ken ta lur bo, e ta lur bo. Anto pa Special Security Services ta pone camara tur caminda, ya. Nan ta bisa, e disco ta bisa, Camara, camara, tur caminda tin camara. Aba Special Security Services ta sòru pa bo ta bon protegá. No lubida ku transporte di plaka tambe ta Special Security Services mas ku klaro. Ku nan telefòn 717 81 25. Benito Des na kabes. Marisol den su banda, nada por bai robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bai bo ta un ganador. Bo pasa e e periodico ei pa mi. Feliciano ta cu e periodico bai cu ne. Entra laga mi hende ni wak ta ki number a sali ayera. Anke mi sa cu mi a perde caba pero. Numbernan cu a sali ayera pa fin na cortesia di Loteria Spavo, Pavo, Pavo Real. Diesshete shete ocho den cabes na Corsou. 83 98. I sero tres sero tres den bom. Weki number Bonaire a presenta ku 59 21, 83 47, 23 shete sinku. Terminalnan na Kòrsou ta shete ocho 98 sero tres, terminalnan na Bonaire ta 21 47 ku shete sinku. Pabia esnan ku a gana, si bo no a gana, sigui por bo suerte awe na Loteria Spavo, Pavo, Pavo, pero Pavo Real mas ku klaro. E Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter gas chikitu i tambe kar telefòn na Pump Station Rincon. I no lubidá ku ora e pump sera bo por sigui ten trankil na Pump Station Rincon. Fábrika di blòki Balentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di blòki Balentina, kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton i tambe no lubidá balustrada ta na Fábrika di blòki Balentina. Tin Martina, tin Clementina, tin Albertina, pero esun di blòki ta Balentina! No lo bida riba nan Sam, tremendo Sam tambe ku nan ta ofresé awor aki. Bo ta paga poko poko, ora bo ta kla, tur kos bo pon a bai kuné pasobra bo a kabi paga tur kos. I tambe Auto City BV ku nan outonan ku ta Honda, Chevy, Suzuki i tambe Usuzu di Auto City BV mas ku klaro. No lo bida ku Auto City nan ta agente di Honda, Suzuki, Isuzu I tambe nan tin e modelnan 2020 pa bo bin admira modelnan nechi nechi di autonan model 2020 cu a yega bin yega na Auto City Boneiru. Nos ta papá Leander di Auto City. Punta Blanco Chicken Farm pa e wina mas tierno mas dushi di mundu. Te unda cu bo ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha escolnan mi a laga sa cu webonan di win ta dushi. Pero mas cu claro esun di Punta Blanco Chicken Farm. E manera Beldas BV, e kas e kas ta bon traha, e kas e kas ta bon traha. Ta ken a traha e kas? Manera Beldas BV mas ku kla na kaminda di bai Nieuw Amsterdam. Einan bo por a mira e kasnan ku nan a traha pa Fundashon Kas Boneriano. Kasnan a keda nèchi. Ya. Awor ban spera tambe ken nan ta biba den dje tambe ta cuida nan tambe. Bonaire Builders. Ah, nan ta bai drechando e caminda pa bai na dje. Bon, esei si mester ta den e plan pasobra cu ta casnan di Fundacion Cas Boneriano. I al bij al mester tin caminda. Pero bai nan ves ya sin tremendo trabou. Herbertje de Jong cu su crew. Tremendo trabou ruman. Pabien. 701 6358 na mi telefon. Cuiter pa tur heavy equipment. Bo mester loader, bobcat pa den limpia tereno, bo ta cuba beerput, bo ta cuba zinkput. Cuiter. Porta y bentana aluminium. Bo bai cuiter ruman. Si bo ke porta nechi ruman, mi ta recomenda bo di curason. Bai cu e termo mira ki model di porta cu bentana ta haci den e loods ei nan ruman. Bo no ta imagina bo cuanto porta, cuanto bentana nan aki tin. Y sumamente nechi tambe. E modelnan mas nechi di porta y bentana di aluminium ta na Quiter mas cu claro. E Tung Fong Store? Tung Fong Store. No lubida cu Tung Fong Store bo mester algo pa bo grupo di carnaval, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo ta pasa y bo ta luci den carnaval 2020, basta bo bay Tung Fong Store bay cumpra payet, bay cumpra stenchi, bay cumpra sapato kung fu cu tur eseynan na Tung Fong Store. I pa San Valentino tambe bo sa, bo ke hasi bo kasá kontentu, bo ke hasi bo frei kontentu, bo ke hasi bo baisait kontentu, anto bo no tin problema. Bo ta bai Tung Fong Store, bo ta kumpra algu nèchi pa e San Valentino aki, mas ku klaro ku no na kaminda. Dia dieskuater di febrüari ta San Valentino! Bo ta selebrá San Valentino ayi na kas? No? E tabata sera di Flamingo Communication tambe. Te ke Bert Bergman, bo ta traha bondboek, bo ta traha visitekaart, bo ta traha flyer, bo ta traha banner, tur esakinan. Bo ta traha stempel pa bo kompania, tur esakinan dor di enan di Flamingo Communication ku nan telefon 7177 911. Ofisina number nos trea, 25 dòler bo por kumpra riba un punti benta serka enan di nos trea mas ku klaro. I no lubidá ku awe tambe bo por bo suerte, bo suerte, bo strea por bria awe na nos strea. Awe nan ta na bo e numbernan ku a sali ayera, diesshete shete ocho den kabes na Kòrsou, 83 98, 03 03. Wega e number Bonaire a presentá ku 59 21, 83 47, 23 shete sinku pa fin na kortesia di nos strea. Bo strea tambe por bria. Por bo suerte awe na ofisina di nos strea. Rònt Bonaire tin ofisina di number nos strea. I tambe Flamingo parti renta pa stoel, mesa, paña mesa, tent, shaving desk, toyo, bestek, grill. Flamingo parti renta pa casimento, divorcio. Bo a mira Sara, bo a mira Abraham, tur esakinan, Flamingo parti renta, no tin problema. Flamingo parti renta stay pa bo. E dianan aki cu awacero ta menasa, busca bo tent pa carnaval, pa tapa solo, pa tapa awa. Flamingo parti rentals. Magazine Rey en espera cu nan tremendo marshe No Shilea cu ta tuma lugar den siman cu ta bini aki tin e marshe di No Shilea di Magazine Rey. Wak pa bishit'e pasobra bo ta sinti bo den un ambiente cultural comiendo bo pan sera cu sanger, comiendo bo pan sera hunto cu pisca salu tur esakinan di Magazine Rey. Caribbean Laundry Services e tremendo tremendo laundry aki cu ta laba paña. Laba paña asina limpi limpi, blanco blanco, spier wit, nan ta bisa. Anto pa esei bo por usa self service of full service. Full service nan ta hacié pa bo, anto pa self service esei ta bo mes ta laba bo pañanan. Ya. Caribbean Lounge ta warda bo net pariba di stadion di Playa. Y por ultimo, cria bon pa tur cuminda pa besta, cacho, pushi, cabrito, cabay, carné, ya. Tur esakinan nan tin cuminda pa nan na cria bon. Oh, reke kabay machi na chuwel mtende so ku na chuwel a kumpra kuminda pe na kria bon he ta waya rabo i manda bira loke asi kapa wel bo sa ok no hay tiempo para mas Clark Abraham ta invitado awe serka Norwin Concepcion Willem bon perdie paso kada un entrevista ku Clark ta unu atrapa bo tras di control Feliciano da Silva piloto I bo serbidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciano. Pasa dushi tardi cuida curpa. Duike duike. 94.7.